Диэн бүгүн көрсүһүүбүтүгэр көр сүбэлэспэккэбит эрэ. Квартирабытын оҕолордуун төрөөбүт күнү ол кини бокуоппутугар онно өлүттэрэн барахтары. Ааспыкка киэн сөбүлэспэккэ эрэ араҥаһы кэппитэ Бүгүн хара таҥастаахпын ыыппытым хаартыска. Соһуччу маҥан иин рубашка булан ыллын иин да. Онно булан аудиторияны хабахаҥарааччы. А чем ты думаешь на черный день? На следующий, на светлое будущее откладывать. Эмиэ атын, эмиэ атын посыл буолла. Уурунар буоллахына ордук буолбатах да. Биһиэхэ ыксааһын диэн бар диһэ. Билигин тутта охсоду. Харсын боло оҕун курдук да. Уон сылдан боло олох кэлии оҕун курдук анаан ди. Онтон биди дөйбүт биомута чугаһа Хата. Биэһин бырыһыан эн хаччын олох ликвидная инвестиция. Холобура инвестируй. Ликвидный? Ликвидный диэн холобура, ну это может быть недвижимость, земля, что-то такое, короче, которое ну, быстро оборачивается. Ценные бумаги, облигации, валюта. Ну, то есть можешь же реально пойти в обменник, короче, поменять. А тут бырыһыанын, ты можешь среднерисковые. Это бизнес, изучение бизнеса, другого бизнеса, холобура, стартапка, туох, ханна ким эрэ бизнеһигэр документальный эбэтэр туохха киирэр. И 20 – это высокорисковый. Ол да буоллаҕына, ну то есть принцип не складывай яйца в одну корзину. Холобура, ланган, барда хачыланган, ну, грубо говоря, казино кэлэн бараҥын, давай миллион на черное диэн бараҥын, красное биһааллаҕына, все, ты без денег остаешься. Холобура, уон бырыһыанынан оннук гыннаххына, гыныаххын сөп. Ну, я могу, мин казино эмиэ биир жыл Макао үстэ барар диэбитим. Финансовый план диэн. Холобура, маны төлөрдүн, условно дьэ ыйга 2 миллион өлөрдүн. 2 миллионтан таһына барбытын мин онно бырыһыаннаабын. Успеваешь заработать столько, сколько не успеваешь проесть, короче, да. Хайыбын баҕаччынан диэн. Сахатык, билбэт аатын кимин диэн. Ара хибигинэ хаҥара. Туох сексуальный голостаах кыһы диэн. Бигинэйдэҕинэ билин наоборот киһи туохтур дии. Понимание күскэ хаҥара киһини киһи хаддар олоҕор маннык толлоҕун бэйэҕин маннык сиэнэ туран кайын. Туола хаҥалаах киһини онтон мотеллер. Оҕоломмотохпут эмиэ биир тугу биһи оонньообута быһыылаах биһи ыһыаммытын этэргэ дылы ханалаан көрөргө уонна бэрбиэккэлээһин бэрбиэккэлээһин мин кэргэмминэн үстэ тахсар Онтон дьэ биирдэ күүскэ халаҥара арахсар. Онно эмиэ тыл-тылга киирсимээһин, короче, бэйэ-бэйэтин өйдөөбөт буолуу суораннык момент үөскээбиттэригэр. Онно дьэ конкретно уже арахсарга бардыбыт. Даллык-маллык халаҥарар Вообще ребятын наана хайааппын даҕаны. Тугун дьэрин биллэр хадааппын хайааппын. Хахугар ханнара туалетка киирбитигэр ламмын мала хаһан бараммын свидетельство регистрации брака уоран разводка биэрэ барбыт аны свидетельствотын аҕалын диэтэхтэрэ услуга электронный буотах буолла хуох диэтэ ханна бары көрдүө булбатах эн орон мин орон ылам дии онтон мыллаана хааны дубликат оҥоттору хотунаада за разводка биэрэргэ диэт оннугатыр ол сразу хассан оҥорон биэрбэттэр ба ыйааспыт чахайаабыт дьону мен тук түҥ-таҥ бардыбыт короче онтон ол икки ый оннук ньамахтаныахпын тухары төттөрөөлөһө хаалбыт дьэ уонна тыы-тыы-тыы кэпсиэтэки бэйэ-бэйэбититтэн кыайан олор бэйэ-бэйэбитин суох кыайан олорбот эппит диэммит билиҥҥэ туттан олорон кэллэхпит. Эйэлэһэргэ бастакы хардыыны ким оҥорбута эн дуу? Мин. Хаамай сөпкө гыммытым дии саныыбын. Наар-наар маннык этэр этим. Оҕо дьахтарыттан. Этэбин, хаамай чугас киин Коля өйдөөн кэбис, эйиэхэ быраатым бу Алеша, Алеша өйдөөн кэбис, эйиэхэ быра убайым Коля диэбит. Мама, папа сотору суох буолуохтара, эһи туһунан барыаххыт. Бэйэҕитин хаамай чугас буолун. Наар оннук, наар оннук, оннук эттээт эттээт реально ити хоһоҥкун привычка диэн ол оннук онно баар буолбут олох. Эһи барыаххыт туһунан, эһи туһунан олохтоох дьонноргут. Ол гынан баран эһи үйэҕит тоҕо араа бараларгыт, бииргиһит диэххит. Эйиттэн бу күнү атын киһи суох диибин короче, бу Коляҕа бырааккын курдук көр. Бырааккын харыстыаххын наада. Эн буоллаҕына убайгын эмиэ харыстыаххын наада. Көр бу хатаан астаабат, эн хатаан астыгын, астаан биэрээ диибин короче. Оннук игин курдук бэйэ-бэйэҕитин взаимопомощь диэн. Оҕо дьиэни уоту игин эмиэ барытын бэйэтэ ыла үөрэниэхтээх. Эп олох кыра эрдэҕиттэн үөрэтэн онно ханна уот төлөнөрүй, ханна туох төлөнөрүй. Самостоятельно боростуойдук Аха. Маҕаһыыҥҥа киирэн сыаната төһөтүн. Олох кыра эрдэхтэриттэн. Үс саастаах оҕо уже билэр бу сыаната төһөтүн. Бэйэтэ кассаҕа төлүү. Мама пик гыннара буолбатах. Картаны киниэхэ биэрэн дуу эбэтэр киниэхэ наличка биэрэн дуу ааҕа үөрэннэҕинэ ол онно биирдэ эрэ кини сайдан кэлэр. Оннуга ол төрөппүт барытын иннигэр сүүрэн оҥоро сырыттаҕына бэйэм барытын тиийэн кэпсэтэ чэ аллар ула мин баран кэпсэтиэҕим диэтэххинэ ол бэйэн бэйэҕэр кыһалҕалаах эрэ проблемалаах эрэ киһини иитэн таһааран. Бу киинэтэ сыһыаҥҥа буорту гынна все. Бу киинэни клиени өтөрөөбү. Ну условно холобура эйиэхэ бюджеккиттан үс да бырыһыан аҕалар буоллаҕына, ол үс бырыһыан аныскыйга суох буолар кыахтаах. Манна буоллаҕына бу ыйытыы баһып уопсайынан хайдах дьон байаллары диэн хэп ити күннэ ровно мин тоҕо оҕо сааһыттан саҕалаатым диэн сеп туох баар байыы бу тирэх барыта оҕо саастан кэлэр диэн сеп аны буолла манна ким эрэ тиэҕэ хэп дии Татьяна ээ биһи эбискэ кимҥэ хайааппыт оҕо сааспыт оннук буолбатах да чону мин тугу билим байбаппын бу диэн ол оннука мин уже бу психолог буоламмын уйулҕанан үлэлиир буоламмын киһи итини барытын кэтэх санаатын уларытар кыахтаах диэн сөп. Биһи бу ровно кредиттэрин курдук аҕыһын биир күнүгэр кэтэх санааҕа була привычкалар олоро сылдьаллар. Кини аҕыһын биир күнүнэн кини этэринэн уларыйар кыахтаах. Ол уларыйыыны барытын киһи үөрэнэн бэйэтин кытары дьарыгыран бу оҕо хааска ол оннук сыыһа-халты таххыбыт буоллаҕына ону уларытар кыахтааххын. Бу психологка бэйэтигэр психолог наада буолбут быһыылаах. Мин инньэ дии санаатым.